Epa, wẹ ye na, u ma ghi mwẹ emwi ne u vbe owa. Ude ude, u ya si wan yọ mwẹ ọsin. Ẹ vba mẹ ye na, ne u ke ta wẹ ude sin, ọ ma sẹ ne uwa se mwa. La do yọ wẹ mu mwẹ rria, emwi ọvbehe rrọọ nian, ọ vbe na. Epa Osagie na, ọ nọ danmwẹ mwẹ ghe, ọ nọ danmwẹ mwẹ ghe, emwi ne ọ gualọ ọ miẹn vbe na. Eka rrọọ nọ ya ku, ma i miẹn mwẹ. Karo, Karo, vbe ọ mobọ khin na ẹ? Na na miẹn wẹ ẹdẹ egbe, u tie mwẹ nẹ vbe uviẹn, ẹdẹ imu, ogiasọn ya sẹ, ogiasọn kpakpa, u ye a tie mwẹ, u rẹn ghi mu okhuo vbe owa. Ẹn, u mu okhuo vbe owa. U ma ka mu okhuo vbe owa, u kia rhẹrẹ lele mwẹ khian. U ma rẹn? De ne ima na rẹn ghẹ I mu okhuo vbe owa ẹ? La wo wo, iyọvbokhan mwẹ ya gu ọmwa rhọkpa ku. Ọ ma, I mwẹ ghẹ wẹ, azẹlẹ ne u zẹlẹ na, ẹ i tie wẹ ba, emwi ne I wa tie wẹ ba rẹn, I wẹ ne I wa khama wẹ, iran mwa, a dọlọ na, rhie wa nọ, rhie wan wa na hin, ẹ nu ẹdẹ ka dọ ẹdẹrriọ, rhie wan wa na hin, iran mwa. Inu wa gba dọ ni, inu wa gba dọ ni Karo, de, wa ya ma ẹ, ukpa kẹkan, ẹvan wa wẹ sẹ, ukpa ni vbe van ẹn ni, ọ ma vbe kpẹ. Nene ukpa ẹkan, nene ukpa ẹkan, ẹ, u ni sẹ mu wẹ, nene ukpa ẹkan, a ye ukpa ẹkan ya mwa, I ho na ye a wa khama wẹ ukpa ẹkan wẹ. Karo, wẹ na gbe mọ bi. Ubi ne ọvbokhan mẹ ma gbe mẹ vbe owa. Ọni ọvbokhan. Wẹ na gbe mẹ obi, u na tobọ wẹ mu, u na fi mwẹ emwi. Ah, oya ma ghele. Vbene uwẹ wa sẹ na, wẹ ne ovbi amẹ ni, u wa gheghe, u wa tobọ wẹ mu, u fi mwẹ emwi. So, u te unu mu agbọn rria, abi? Ọni plan, wo unu mu agbọn rria. U te unu ya mwẹ gbe bọ mu. Uwẹ unu wẹ vbe mu owa mwẹ rria. Wo unu mu owa mwẹ rria, yes. Owa wẹ kpa ma, u gha bu mwẹ a dee, I mwẹ ghẹ wẹ, I ye de mwẹ ghẹ wẹ at all. I wa do khama ẹghẹ iran mwa. Vbene a na miẹn u ma respect egbe na. Zẹ vbe ọ mẹ ne u ma respect egbe. Odẹ egbe oghe wa khuẹ, iso wa wẹ nẹ. Ya do sobọ vbe ẹkhu wẹ ni khama ọvbokhan ghi iran mwa. Ọ nu gualọ. Karo, la wo wo ye ne Osanobua vbe olokun ya rinmwian wẹ. Ẹvbo ni ghẹ ghe ne I guẹ. Ẹ do mu mwẹ owa rria. La o, I wẹ mwẹ ọvbokhan mwẹ. Egbe mwẹ rria na, o do ya khama ọvbokhan mwẹ a. Wẹ a wa te egbe mwẹ rria na ma ọvbokhan mwẹ, ọni ọghọ mwẹ fo la o. Ghẹ, u na ẹvbo wa wẹ khian rria, wa ko gualọ emwi ne uwa wẹ. Vbe erriọ, u ke a yọ rre vbe owiẹ, isonu rre owẹ nẹ, I do khama ọvbokhan ghi iran mwa nọ. Ẹ o lahọ, ẹ da mwẹ ghe, kemwikemwi ne u rhirhi wẹ ne u ya ru lahọ, lahọ mọ, Karo. I khama ghi iran mwa, I ta ta toto ma mwẹ mwa. Ọsẹ lahọ. Lahọ, ẹ rrie owa, ẹ rrie owa, ya gualọ vbene a ruẹ. Karo, iye Osanobua mwẹ, a gele khama mwẹ wẹ, ikọ mwẹ rre odaro khẹ mwẹ. I ma ghe ovbi ọkhan na nọ. Karo! Karo, lahọ wo wo, lahọ, iye ne Osanobua ya rinmwian wẹ, ọvbokhan mwẹ ya ẹguọmwa ku, ẹ rrie owa mwẹ. Irẹn dọmwa vbe danmwẹ mwẹ mwa. Karo, lahọ, lahọ, iye ne Osanobua rinmwian wẹ. Kemwikemwi ne u rhirhi wẹ ne unu ya ru, ẹ sikẹ owa mwẹ, ẹ van evba kaka, ẹ si idunni, lahọ, iye ne Osanobua rinmwian. Ii, ovbi ọkhan na mu mwẹ owa rria. Iye mwẹ, ovbi ọkhan na mu mwẹ owa rria. Karo, lahọ, lahọ. La, gia miẹn egbe, gia miẹn egbe vbe akhuẹ. Oya ma ghele. Ubi ne ọvbokhan mẹ ma gbe imẹ ẹdẹ, Karo na tobọ ọmọ na gbe mwẹ. Ọvbokhan mwẹ a danmwẹ ọnọna na, ẹkpẹti vbe odegbe, a wẹ ne ọ degbe. Ovbi ọkhan nẹ, na mẹ ma ka vbe uhunmwu, ọ wẹ da mwẹ na. Obọ ni gha ghẹ, ọ khian emwi ọ vbe yọ wẹ. Iye. Iye. Ee. Uwa khian. Epa, ẹmwata wa nọ, uwa họn. Iye Osanobua mwẹ. Ọ ma to ghe. A vbe miẹn egbe vberriọ a. Emwi na wa ru ukpa. A khian vbe khian ọnọna ẹre na. La wo wo. I ma rẹn nẹ, ne a do miẹn wẹ ọvbokhan na do ya mu mwẹ owa rria. Lahọ, wa gu mwẹ khama ẹn wẹ ne ọ ya kpannọ nene. Ne ọ ya kpannọ, ya rhie igho nẹ ne ọ ya ruẹ. Rhunmwuda, ẹhẹn, ọ mẹ vbene ọ ye owa, owa mwẹ khian gua mwẹ, ọvbokhan mwẹ, ọ wa gbe muan. Epa, Karo ekpannọ ẹko ni dẹdẹmwẹ dee, mẹ ọ sẹ ekpannọ. Mẹ ọ vbe zẹ wẹ ọ ma rrie owa uwẹ. Mẹ ọ zẹ wẹ ọ ma rrie owa uwẹ, do khama wẹ wẹ, iran mwa ohan wẹ ne ọ rre owa ma họn. Mẹ ọ zẹ. Han? U bẹghe emwi ne I gha tama wẹ. I na khama wẹ wẹ imẹ rre emwa na, ne u mu aro da mwẹ wẹ ẹ o wẹ Karo gualọ. U dẹghe na. Very primitive human being. Ọ wẹ ya lele vẹ. U dẹghe nẹ. I ma rẹn ghe erriọ khian ye, vbe u gha bun mwẹ ọdẹ, ẹi mwẹ na rre ugbo fi ema, ẹ te ima te rẹn. Gelegele vbene uwa tae ni wa nọ, Karo ni ọ mwẹ mwẹ gele wa nọ. Ọ mwẹ nẹ nọ, ọkpa nọ wa ye gu mwẹ ye ya nu rinmwian. Ne u la o, rhunmwuda, vbene owa imẹ ye ni nian. Ọvbokhan mwẹ te do họn wẹ okhuo ọvbehe a mwa vbe ore, ọ mwẹ vbene ọ ye. Mọ, lahọ. Epa, u gbe. Ah, I khama wẹ wẹ girl na ma fian o. Ẹ ọmwa ne ọ khẹke na vbe lele. U na ye egbe kẹkan, u na ya lovbiẹ kẹ, vbe u na gu mwẹ okhuo vbe owa. Ọ ma make sense na. Ọ na vbene emwi na tie ebe na mi ya ua. Vbene mẹ ye na na mẹ stress ọmwa. Mẹ the right place to follow. Uwẹ ẹ ohu mwẹ. Ọ ma, no problem. Ekaro na mẹ, mẹ ghi rriọ ye. Eh? Lahọ. Epa, wẹ rẹn vbene a wẹ. You understand? Okpia ọkhin. Wẹ rẹn vbene a wẹ, vbene mẹ ye na, I don't really know. Because mẹ ọse mwẹ, I ma do muẹn, but I dey try. Lahọ. U gu ẹre guan. Lahọ, wẹ ye gu mẹ gu ẹre guan. Ọ ma, no problem. Ya kpa ruẹn wẹ, vbene uwa ya call mwẹ, erriọ ya rhulẹ dee. Bẹghe, ya send igho kherhe ye our account. No problem. Ẹ te vbe hiọnhiọn asọn vbe nian, emwi mwẹ ma sẹ otọ. Iye, Osanobua. Ibi wa o, vbe iye na, de ne I ba tie ẹre ghe. Ma vbe mu ẹko. Nani, ne I ke wa tie wẹ sin, wa ye sin. Oko ne uwẹ khian na, wẹ na khian kherhe, a do a khian wọ. Ọse mwẹ ghe Osarọ, ọ bu ima die ẹse iwinna vbe na. Ọ na do a le complain wẹ ghe emwi ne ọ sunu dan ẹre. A i zẹ tai, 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 a i kin rẹn ẹdẹ mu. Ẹdẹ vbe mu nẹ, gi ima vbe kpa rrie owa, wẹ ọ wẹ ima ma na gu irẹn sọfu rre yọ nẹ, ma mwẹ kevbe ima rrie. A vbe tae vbene ẹtin ima vbe sẹ vbene unu ima sẹ ban. Ena i khama na wẹ obọ khama die owa. Ẹ ya dee na. Ah, vbe ọ sunu da ẹre, te egbe ma ra ya? Ọmwa ne ọ khuọnmwi ma sẹ Osarọ. Rhunmwuda, ọmwa gha mwẹ favor, ọ rẹn ke ukhunmwu ọre, ọnọna, emianmwẹ rere ọ wa lọghọ Osarọ na. Emianmwẹ rere. Ah, ah, vbe ọ sunu? Ma rẹn ne a ya ta ẹre o. Ọ wẹ egbe gbe tẹn. Ija. Lahọ, tama mwẹ emwi ne ọ sunu. Osarọ ya mu ẹko ne okhuo vbe ru ẹre. Mu ẹko ne okhuo vbe ru ẹre. Okhuo ni na, ne ọ dima vbe uwẹ wẹ, Osarọ wẹ ne ọ ya kpannọ, wẹ irẹn kpannọ. Ọ wẹ irẹn khian rre emwi bu Osarọ a die owa, ne irẹn do a stay ke Osarọ khan vbe owa. Ẹ ma ye sin, vbene ima ta sẹ, ọ wẹ rhugba a wa ye na. Ọ siẹ ne ima na rre rere. Ẹhẹn, ẹ ma ta. Ọ khian vbe ghẹ, ọ ma wẹ ne irẹn vbe ghẹ kherhe, ọ na wa mu ẹko ne okhuo vbe vbo ẹre. Ẹ, vbene irẹn ya tae na, ọ wu ukpa kẹkan irẹn yo, okhuo ni na wẹ iran mwa. Ukpa khare. Ẹ, mu ma kha wu ukpa irẹn yo, a wẹ imẹ ọvbokhan ẹre ni, te I wa gbe ẹre ua, asọn ya ya fi ẹghẹ ne ọ ma gie gbe ye fọkpa ni. Owẹ, ọni, wẹ emwi ne uwẹ ta ladian unu na, ẹ, vbene uwẹ ma sẹ, u fi ọkpa okpia, u fi ẹnrẹn, u wa fi ẹn fua. Ọnii ugbo okpia ni ya mu. Wẹ ne khian ti gbe ẹwe ra ọkhọkhọ, u wa ghe wa fi ẹnrẹn ọghe okpia fian. Nẹ, ẹdẹdẹ ye odọ ni. Ẹdẹdẹ ghe mwẹ wẹ ifu. Ma miẹn ọ gha wa sẹ ọghe okhuo na wa, na mu vbe ore ni. Ẹ o, wẹ gha ba wa danmwẹ nian. Wẹ ba wa danmwẹ egbe emwi ne nene ọse wẹ ne ọ ma ma na, egbe ẹki ne ọ do na, wẹ ba wa danmwẹ. Evba ne wẹ a na rẹn ọmwa ne imẹ khin nian. Ẹ o. Wẹ a rẹn wẹ okhuo ni ne u rhie ye owa, wa rẹn ọmwa ne ọ khin. Ya gualọ vbe ore nẹ, ne uwẹ ne ọvbokhan mwẹ, u mu use, u mu uyinmwẹ. Te emwi ọvbehe ne I khian gha gualọ vbe ore. Ẹrọ, mẹ vbe ẹtin vbe egbe vberriọ, a wa. Mẹ wa gba ruẹ kakabọ. Irẹn gu sẹtin wẹ egbe mwẹ vberriọ. Ẹhẹn, ọkpa nọ, eva nọ, ne ẹmwẹ, ọse wẹ na nẹ, ma vbene u tie ẹre ban Osarọ. Osarọ. Ẹhẹn, ne ọ ma miẹn abẹbo ya gba abẹbo ni, la wo wo. Ẹ i lele egbe ọse vberriọ ni khian. Wa yi iran ya ru. Gbẹngbe nẹ, egbe ma vberriọ a gu mu obọ. Ọ ma, irẹn ne u khare, ya rhie ẹghẹ nẹ. Ya rhie ẹghẹ nẹ. Ama, la wa ne u do khuẹ. Imẹ ghi te vbe fian fian ma. I ke hẹ wẹ sore, mwẹ ma sotọ. Ọ ma sẹ vberriọ, ẹ worry. Ya do khuẹ ma. Ne uwẹ gha taba wẹ, wa i tin gele fian okpia egian, a na wẹ na gele gbọdẹ na, te ẹmwata gele wa fian. La sẹ odọ, u gha danmwẹ wa rẹn ọmwa ni khin. A gele gba ẹko ọmwa fo. A gele ye ose ya rẹn ekhọe. Wa te wa fi okpia, wa fi ẹre. U vbe ru ẹre wa ọdafẹn nọ. Ama, ekhọe ọghan gele miẹn. Wẹ ghi do rhan mu na do khama ẹre wẹ, mẹ nene emwi sunu da. Ọni rhie ọghọ mwẹ fo. Ima asanmwotọ khian rhie yọ mwẹ ko rre. Eta. Eta. Ivie, wẹ wa si mwẹ fi ne I ye na, wẹ ọ si ọna ẹmwẹ. Rhie igho, rhie igho, rhie igho. Ọ do ya land mwẹ fi problem na. Wa vbe ghe o. Ẹmwẹ wẹ ta na wu ni. Ọke ne u te khama wẹ wẹ ne u ku ẹzọ ẹre, ọni mi wẹ ne u ya mu ẹko a? I, ọke wẹ ne uwa i ru fo ni na, u ma kẹ na na khikhun. Avbe chemist ya ẹsẹ ne ọ rre do, iran khuẹ ya uwa ru fo nẹ. Iran khuẹ yan, iran dobọ khuẹ ẹdẹ rọ ne ẹdẹ ya gbe, u ya dẹ. I ma vbe khama wẹ wẹ, Carola rre o, vbene u ru fo nẹ na, ya do ukhuo mu ọmọ wẹ khian. Are you a baby? Yes, na vbene I zẹ rhie igho mẹ ni, rhie igho mẹ ni, wẹ lele iran khian ẹdẹ rọ na. I ma na vbe ye owẹ tobọ uwa vbe ta wẹ, Caro wa na wọ na, Caro ma fian, u ma wọ na. Vbene imẹ je na, wẹ unu gba ne imẹ mu ẹko fua. Ugba nẹ, ẹ i mu ẹko fua. Emwi rhọkpa ma ru mwẹ. Look at me. You come with no cow fua. Ẹ gbe mu ọvbe. Abi? I gha te, I gha guan vberriọ ni. A ma ọmọ wẹ khian. Ita, I na wẹ ivie ọ khian mẹ sẹ e yọghẹ. Ugba wẹ dede ọ ghi gu ivie. I ma ghẹ ẹko ne ukpan nọ nọ. Igba nẹ o. Ewu ekpan nẹ ẹko. So, e category ni, ọ wẹ ne iran ye. Ukpo wẹ ni, ọ wẹ ne iran ye, ne ivbi ekpan nẹ ẹko. Ighẹ ikpan ne ọ ghe ọka ọna, ọ wẹ ne ivbi ekpan ne ọ kpogieva. God forbid. Ne u na khian ọmọ ẹsẹ yi wẹ na, egbe condition ni, ọ wẹ ne iran ye. I danmwẹ. Rhunmwuda, imẹ a dọmọ na kpa ẹka, Osanobua khian rhie ọmọ ẹko. Ikpan nẹ ẹko na. So, emwi hia fẹ ne ọ wa rhọkpọ rhie ọba sisi, ebu wẹ do a kele ẹyẹn mẹ. I ma blame wẹ sha. I ma blame wẹ, ne imẹ rẹn ọmọ ni, u ya mu ẹre. U ya mu ẹre, ne u ya destroy ehọmọ ghe ma ni. U ya mu ẹre. U gha rẹn emwi ne ọ ma nuẹn, u wẹ ko ya khama ẹn. Khama ẹn wẹ ne ọ gualọ emwi ne ọ wẹ ẹko na ẹn. Ne ọ wa take responsibility ọghe ẹko na. Rhunmwuda mẹ ne Caro, ikpan nọ, vbe erriọ, owa ẹre ni, ẹ i bu ẹre dee. Wẹ ne ọ wa khama ọvbokhan ne ọ dọlọ emwi yi ise, ne ọ gualọ owa kpa khẹ mwẹ evba. Yes. Wa wa ye evba ne erha uwa miẹn uwa biẹ ẹre, sokpan ẹ i ma unu ni wẹ, unu anybody wẹ, erriọ, ivie, ọ ya mwẹ pastor ghe, ẹ try, wẹ, tu mẹ mwẹ na, erha obọ mwẹ, ẹ vbe ruọ. Because anything a wa sunu da wẹ, I wa he wẹ zọ. Ivie, ọni emwi ne u khian khama mwẹ, abi? U miẹn mẹ ne baba wẹ ya khama mwẹ wẹ kue yọ, kue yọ, kue yọ. Eh? Ọ ma, I ma blame wẹ sha, I ma blame wẹ. U si vbe fe problem na na, u kha wẹ ne irẹn tie vbe yọ. Awa o. E pastor ghe ọse na ye na. Ghe ọse na ye na. U de khama ẹn wẹ, a girl na, she's too primitive. A village girl na khin na na. Ọ ma họn, I na wẹ I rre emwa na, wẹ no. So wẹ kpasi mẹ ẹre. Eh, Caro. Thank you also, my brother. Egbe wo rre. Ọ ya leke ọkpa ne ya gbobọ yi. Ọ ya leke ne ya gbobọ yi nọ, ẹ i gie mwẹ wan mẹ rhie ukpo ye otọ. Erriọ iran mwa, erriọ iran mwa, ẹdẹ a wa mu, ẹghẹ na i zẹ tie mwẹ tie, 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 tie. Ẹghẹ ne ọ ya rinmwian ma vbe ọvbokhan mwẹ a gha rre uwu owa, ẹghẹ ne ọ ya tie. Ọ i zẹ tie, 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 ugbẹnso i do dẹ fun yọ. Ẹdẹ a wa gbe, a wa ru efun, ẹghẹ na ka wa wọn mwẹ vbe ore. Ọ wa tie o, tie, tie, tie. Ọ zẹ tie mwẹ na wẹ ne ẹ gha tie mwẹ vberriọ ni. Iran threaten mẹ na wẹ I ma ru ẹwaẹn, I bu mwẹ die owa, iran wa si a die owa vbene irẹn do aro emwa. Ah, ah. My brother, you made a very big mistake. Very big one. Vbene wẹ na hẹ wẹ, ibeki, ya leke na wẹ tian, wa leke ha ni hu wa. Eh? Eh, man, ya. I ma rhie ọghọ na ye. I ma rẹn. Vbene nene girl ya look innocent, wẹ a gha ghẹ wa ọghe ọmwa esi nọ, ekhọe ọ wegbe. And egbe vberriọ na na, ọvbokhan mẹ a họn, ọnii ọghe mwẹ fo. Ọghe mwẹ fo. Ọse mwẹ, wẹ emwi rre, a ma vbe kha mwẹ. Erriọ nọ. Emwi ne ọ sunu, ọ sunu nẹ. So, vbene I khian, ọ ghi the issue na, I will suggest as your friend, a girl na, u ya mu owa nẹ vbe ore. A ke do miẹn wẹ, okhun ọre owa, ọ do sunu vbe ore. I wa vbe ke igho ọrẹrẹ vbe ladian vbe ya mu owa nẹ. Eh? My brother, ọ wẹ vbene obọ ọvbokhan sẹ, erriọ mu ẹdọn. As far as na gba kan na, ẹ wa ye millions, millions vberriọ. Vbene obọ uwẹ sẹ, a miẹn ọghe 15,000 naira, a miẹn ọghe 12, a miẹn ọghe 10. A ye miẹn ọghe 9 or 8,000 wọ pa wọ do ni. You understand? Kpọlọkpa mu nẹ to just make everything okay. Ọ ma, mẹ ne uwa ta na ọviẹn gbe, erriọ a wẹ. Erriọ a wẹ rhunmwuda, vbene imẹ wa rre emwa na, uwu egbe mẹ ya wa nọ. Emwi kherhe okpia ya mu BP. ẹ gẹ na ọ wa ya mwẹ khian na. Eh? I must tell you the truth. You made a very big mistake. Yeah. Vbene I ya fẹ ye vbe na, ọ kpẹ na i bala mu wẹ. But who when the situation of this country? Eh? And u ka vbe wẹ nia, u ma vbe try no use the protection. Vbene ọ gha ye mwẹ nọ, mẹ ma vbe kha wẹ, ọ ghẹ giẹgiẹ wa vbe ha nọ. Wẹ avbe ibiẹka ikhuo na wẹ so, wẹ ke wẹ ne uwẹ ya gualọ condom gua, ọ wẹ ọ wa khan yẹn, egbe ọmwa vberriọ ni nọ. Vbene imẹ wa miẹn opportunity ni na yin wa giẹgiẹ wa yo. Ukpa ni wa nọ. Ukpa ni, ẹ sẹ khama na khian wa, I khian wa khian ọmwẹmwẹ na rhunmwuda ghe te gualọ emwi ne ọ rre ototọ akhara. Vbene I ka ta baba, you are aware, that's the best option. Vbene uwa ta ni, erriọ a ya wẹ. Daniel, ya rhie nuẹn. Ọ gha nọ, mẹ worry, gala dẹ mẹ rre, mẹ rre yu ko wa sọ ya ro wa. Ma de ni resign moto. Yeah. Uwẹ sẹ baba. Iyo na ne uwa gu mwẹ wa zẹ na ọga nọ. Ivie. Baba. Yo, mọ wẹ a miẹn. Ẹmwẹ ọse wẹ ghẹ, ekaro ọ ya mwẹ khian, ọ wa ya mwẹ khian vbene a mu agbo rrie ẹki. I ma emwi ne I khian ghi ru, imẹ i confuse emwa na. Wẹ ghẹ, wẹ ọkpa, ọ ye vbọ vbe rhie muẹn. Ẹghẹ ne I na vbe a gu ẹre guan vbe ẹghẹ ne I nẹ hiẹ ma na vbe miẹn, wẹ ovbi ẹn ke na vbe la ẹre. I vbe do ghẹ wẹ, wẹ ka vbe su imẹ nẹ, lahọ, wa su mwẹ fo, ne u gu mwẹ gu ẹre guan. Eh? I khama ekaro wẹ ya mu owa nẹ, ya mu apartment nẹ, ya anything ne ọ rhirhi a gualọ, I furnish ẹre, I vbe dẹlẹ ye nene owa nẹ. Vbene I ye khama ekaro sẹ, wẹ rhu gba ẹre. E threaten irẹn, threaten imẹ wẹ irẹn khian si a die owa imẹ, ọnii ọ wa ọhan ne ọ kabọ mu imẹ vbọ na. Eh? Ọvbokhan imẹ dọ, I wa, ima i dẹdẹ ta, I wa rhuan unu wẹ ne I wa gu ẹre guan, vbene irẹn ya mi mẹ unu. Ohan ma i gu mwẹ khama ẹn wẹ ghe emwi ne ọ sunu. Ne I ya rria, tobọ mwẹ ye obọ mwẹ rria owa mwẹ wa. Eh? Ẹ na wẹ ne I bu wẹ a dee ne u la oghogho. Vbene u ka vbe ya la ẹvbo ẹghẹ ni, ne u vbe ye dẹgbe vbe gu mwẹ gu ẹre guan, te ọ rhie lahọ. Ẹmwata ne ọ wu wẹ a gele mu owa nẹ. Of course, ya mu nẹ. You will take full responsibility of her. Kakabọ. Kakabọ. Ya gu ẹre guan na, there is no problem about that. Eh, ne u la. Ọ ka fi Bible bọ yọ. I ka khama wẹ wẹ that girl is too primitive. U ma họn? I ma rẹn vberriọ khian ye. Ọ ma si wẹ khin, mẹ a miẹn egbọnmwa vbe wẹ chi mẹ ghọghọ. Eh? Iran gele tie wẹ okpia esi, ẹ miẹn okhuo esi. A wa ọmwa vbene imẹ ye, ẹ wẹ gele miẹn vbene imẹ mu ọgbọn ne ọ ma, rhie uwẹ mu ọgbọn ne ọ ma. Ma rẹn vberriọ khian ye. Ọkhọ ne ọ gha third wife. Imẹ kue yọ. Vbene ọ ghe karo ọse wẹ ye na na, ohan eva ẹre na khin na na, ma i miẹn uwa vbe ya rrie third ya. Ọnii a lọghọ. Ọ ya mwẹ wẹ ne I bu wẹ a dee ne u la oghogho ne u gu mwẹ gu ẹre guan. Rhunmwuda, akpawẹ nene karo na ghẹ uyinmwẹ gele ma, ọ na biẹ ba nian. Anything ne ọ wẹ ne I rhirhi a ru ne irẹn, I ra ru nẹ. Vbene imẹ ya bẹghe ọse wẹ ni, a ma biẹ ọnii ta nọ. E character ọkpa kẹkan ẹ vbe dẹdẹ vbe guẹ. Karo, karo. I ma mẹ ne iran ya khuẹ ohan ni sha. I ma dẹ ẹkẹ ne iran ya khuẹ ẹre. Again, he can fuck up. Lahọ, gu mwẹ gu ẹre guan. Rhunmwuda iyunu ne u ta, ọ ma rrie. De onisan ọghe khẹ ne I ya gu irẹn guan nẹ, ọ ke miẹn mwẹ, I ma ghi rẹn. Lahọ. Eh? Lahọ mọ. Gu mwẹ guan nẹ, ya gu ẹre guan. Ọ ma, uwẹ sẹ. Wa calm down. Uwẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Koyo. Karo. Uwa wẹ ne uwa gha stay ye ẹre na khin na. Emwi ne ọ ya mwẹ mu nene owa nuẹn wẹ, I ma need emwi ne ọ si ẹzọ, I need peace. Vbene I mu owa na nuẹn na, ọ khuẹ a do a ye phone tie mwẹ, ẹo, ẹhian gha sunu. Anytime ne I ya ho ne I miẹn, I gha die emwa I do miẹn. Levba sẹ evba, bedroom ni khin, uko ni rre dian. E fridge vbe freezer, I wa stock ẹre nuẹn, I vbe mu ẹkpo izẹ ye evba, emwi hia ne u vbe need vbe uko ni, ọ rre uko ni evba ni. Any other thing ne u vbe rhirhi need, I send igho guẹ ne u ya dẹlọ. Erha imẹ bẹghe, so that ne a i dẹdẹ a disturb egbe. Anytime ne I ya free, ne I ya vbe feel free, wẹ a do ya miẹn, I vbe ya de vbe do miẹn. Ọghe anytime ne u ya free ni, I ma dẹdẹ take care at all. I kue yọ ni vbọ, anytime ne u ya free. Uwẹ te mu owa mu do fi mwẹ fi wẹ kparaka, wa rre ye ẹghẹ. Nene anytime ne u ya free. Epa, ẹzẹ yọ ẹre. Yes. Odogwu! Oh, yeah. Odogwu! Hey, epa, owa na, ọga wa nọ. Oh, I see. Mi owa na mu se. Ivie, vbe ọ wọrọ wẹ, vbe ọ wẹ, ẹ i wa ẹ ọdọ wa mu ne okhuo, ọdọ mu khọn wa mẹ, wa tie odogwu, dodogwu nọ. Ọ ma, wa wọn do wa ne okhuo. We start from somewhere. Vbene I vbe wọ nọ na na, Osanobua vbe wẹ ọkpa I vbe do owa nọ. Ọkpa nọ wẹ give me a peace of mind. Eh? Give me a peace of mind. Gu mwẹ ma wẹ the bedroom. Wẹ vbene I ka ta ban, u gha wu gualọ ẹzọ, u wa rre ya ghẹ, a rre ya ghẹ, u vbe a tie mwẹ ya ghẹ. Ọsẹ, wẹ vbe dia, wẹ vbe a mose vbe uhunmwu. Ah, wẹ a gu ọsẹ wẹ guan. Ọ ma, larre ne I ya ma wẹ vbe ugha. Ọ ma, ihọn, ẹtu. U wa mu owa mẹ ne I wa ghọghọ anytime. Anytime o, wa wa rre ya ghẹ. Wow. Emwi na nọ sẹ ye. E osi mẹ na wa zuo. Iran gele ta wẹ, ọmwa ne ọ wọn ni sẹ, ẹgẹ ya tota. Vbe mẹ bu okpia vbe na, ọ ghi ya rhie mwẹ ye owa zẹ emwa mwẹ. Ọkhọ ne ọ gha, ọkhọ ne iran number 6, number 10. Ẹ ka mwẹ vbe uwẹ. This kind beautiful house. Ọ wa mu mẹ nian stage. Ọnii ọ fo nẹ. Hey! Emwa na mose o, iye. Hey! Na wa. Karo. Emwa na khian do ya mu picture. Beautiful. Wow. Amen. Nana, na o te ne mẹ nọ wẹ. Nana, I gha ru ẹre na wẹ meeting ozẹ ni, wẹ ọ ghi sẹ egbe na. I te wo gha mu wẹ tua ya gbolo ye otọ wẹ ni. Ẹmwata ni hun ma to ghe, ọ gele rhie ma wẹ okhuo esi ẹre rhie, a wẹ wa sẹ otọ vbe egbe mwẹ. Ọ ghe, ọkpa nọ, advice vbe meeting ọghe ma, wẹ ghe second hand na khin na, ọ na wẹ iran dugie ọnrẹn, ne I la wowo ne I ka mu ne irẹn nene mẹ step down, ne irẹn mu. Ọ gha return ọghe irẹn, I mu. Ẹ na wẹ vbe ma since, emwi ne ọ da orhiọn khian ya ru, ẹ na ka wẹ ne I mu nẹ. Ọ wa vbe ma vberriọ. Ẹghẹ ne uwẹ ghẹ ya mu, wẹ ghi mu obọ kakabọ ghi zẹ nẹ ma vberriọ. Kakabọ. Ọ wa vbe ma. Eni ya ghe na wẹ ne I ka mu nẹ. Sokpan ọkpa nọ, u gha ye mu nene igho, u khian ye ya gbe olu ye otọ ni, vbene u ka tae. Erriọ khian ye, ọna ya tẹ mwẹ wẹ. Ẹgu ima rere khama wẹ o. Ọma, a mi gbe vbe azẹkpo. Ẹko. Ah, Karo, vbọ sunu ne ọ wa tie mwẹ vbe ana, vbọ sunu? Ọ wa wua. Ivie, ọna sẹ ọmwa ne ọ wu, ọna sẹ ọmwa ne ọ wu. Ivie, ọ wa ti si mwẹ fe problem ye na. Wẹ wa ti sisẹ kha mwẹ gie kevbe iran nẹ ivie. Vbọ sunu yi? U nọ emwi ne ọ sunu. Okpia dan ni igho sa gie, ọ wọ gie mwẹ ma iran. Ọ wọ gha ta wẹ okpia ni ghi ma erriọ ọvbọ na, wẹ erriọ ọvbọ na. Ghẹ uzọ leva wa ye na, ọ ma rrie owa na. Kene ọ wẹ ya do mu owa ne ọ ma ma mẹ, ọ ma werriegbe la mwa, ekọ ẹre I kọlọ ẹre, ẹ mu efọn mwẹ. But ọ bu wẹ mwẹ ghẹ ghọrọ a ye na, mẹ ọkpa kan ovbi ẹki mẹ kẹko. De nọ problem wẹ? Wẹ mobọ ru wẹ vbe egbe, wẹ rriọ wẹ na. Hẹn? Okpia mu ẹko nuẹn, ọ ma lẹ, ọ take responsibility. Ọ na rre te owa nọ. Owa vbe mwẹ owa. Ẹ passengers, self-contained for that matter. U ye complain, vbọ sunu yi? Do wa nọ mu, ẹ i wa bu owa nọ mwa. Wẹ na gu owa nọ mwa ma nọ mu. So do ghi mu owa mẹ na wa emwẹ yọ abi? Ọ emwẹ yọ. Ẹ rhie a ire vie. Ivie ẹ rhie a ire. A wo na ọse mwẹ, emwi ne iran ru wẹ, emwi ne iran ru wẹ, emwi ne iran ru wẹ vbe dobọ ne u lẹ. Ọ ma ọsẹ. Ọse mwẹ, vbe ọse na je na. Ẹghẹ ne I na tama ruẹ wẹ ne u mu ẹko na fua. U ma rẹn, u gu mu fua, ghe erha uwẹ winna, erha uwẹ nọkpa, u dẹghe wẹ nian. Iran mu ẹn fua. Wẹ iran dọmọ na kpa kan ọmọ Osanobua, wẹ iran dọmọ. La, la, ẹyọn ọkpa ọmọ ne Osanobua gie guẹ. But wẹ rẹn wẹ emwa ni ghe ọmọ okhuo vbe owa. Ẹ te wa mu uwẹ wa yan, wẹ understand na. Ẹn, so mẹ ma sẹ na mu yan o. I ma sẹ na mu yan o, mẹ okhuo, abi, yẹn okhuo wa ke bọ mwẹ a dee. Better ya gu ẹre guan, wẹ ya gu ẹre guan rhunmwuda. I gha ru emwi ne ọ rre ekhọe mwẹ, uwẹ vbene Karo ye. Uwẹ, I ma ni take action mwẹ, I gha take action mwẹ, wa eva regret ẹre. Wẹ ya gu ẹre guan. Egbe wẹ yọn gbe. Ah, ya gu ẹre guan, ya yi isi iwinna ghẹ ya gu ẹre guan. Uwẹ, wẹ vbe a take it easy. Egbe uwẹ balọ gbe. Ọ balọ gbe. Shh. Ah ah. Okpia rre kere uwẹ ye vbene uwẹ ya balọ egbe na. Ẹlẹ ne uwẹ. A i ko gu okpia guan. A rhẹrẹ, a lo ne ikpia. Iran ye vbe ọmọmọ. Ẹ ghe wẹ ya bala o, bala o. I khama wẹ ne I ya gu ẹre guan. Rhunmwuda ne I do ru emwi ne uwa eva regret, a gua gba egbe uwa mwẹ nẹ, I wa mwẹ ya rre isi iwinna, ọ do si mwẹ hiẹ eke mwa. Ọni sẹ, de vbe a nu le. Because wẹ te tama imẹ wẹ, erha uwa khama mwẹ ne I wa dee, ọrriọrri na, u ma lele ẹre khẹ mwẹ. Ọmọ, de vbe ọ na rre, evba refugee, wa ya rran enu. Ne I ya rran, ma enu rran khẹ mwẹ. Mẹ wẹ wa ye. Mẹ ne ko wa mu ẹdẹ mu mwẹ khian, ọ wa rre, ọ do mu idobo lele ise kha mwẹ. Iwinna I ma ghi wẹ fo wẹ ẹsoso, ọ do khu mwẹ ye owa. I gha te ka shọẹn, Osagie ọ regret ẹre, ọ regret ẹre, te ọ ma rẹn mwẹ. I ye wa respect ẹre, vbe a na miẹn ọghọ ma nọ lẹ ẹwaẹn ẹghẹ na, respect ọ fo nẹ. Ọni, iphone wẹ ring. Ọni, iphone wẹ ring. Okay, ma only my call na. No, only money. Ah, vbọ sunu? Inọba na wa vbe ye ẹdẹ ne odẹ ya tie wẹ, u ma vbe mu. Vbọ sunu? E customer ni winna na nọ. Ọkpẹ nọ ke disturb mwẹ. Eha ma rẹn nẹ wẹ iwinna ma wẹ fo, ya wẹ fo nẹ, ya tie nọ do mu. Ma nọ disturb mwẹ ba. Ọni, a wẹ mwẹ vberriọ, vbene ọ tie wẹ ni na nian, egbe ọre te ọ mwẹ ẹmwẹ ne ọ tama wẹ, ọ ẹmwẹ ne ọ nọ wẹ. U mu ekọ ne u danmwẹ ẹmwẹ ne ọ tama wẹ nian. Ẹmwẹ rhọkpa ne ọ tama mwẹ. Vbene uwẹ wẹ na nian, ọ wẹ, te u ma take nene iwinna serious, ọ wẹ tobọ uwẹ ma vbe mu egbe. Ẹ vberriọ, mu ekọ. Nene client ọ ma serious na, rhunmwuda ewọnẹ nẹ, khama ẹre wẹ iwinna ya fo nẹ, ya tie nọ do mu, wẹ i kpokpo mwẹ ba. Ah, ah. Emwi ya stress egbe ọmwa. Ẹnẹnẹ fo ọ vbe ring lele wẹ khian na. U ma vbe mu, dẹdẹ ne uwẹ vbe suẹn na yi. Ke ne u dẹ a de fo ke wa rre gọ ma mu. Epa, epa, vbe uwẹ a ru na yi? Eh? I ya call wẹ, u pick call wẹ. Ọse mwẹ vbe ya call wẹ, u pick call ghẹ. Ah? Wẹ ya vbe khian ọmwa dan. Ẹ o, Ivie. Ọnọ gbe ma vbe sẹ ne u nuẹn a? Ẹ o, ẹriọ, eh? Ọ ghẹ, ọse wẹ ni ghẹ Ekaro. Ọmwa dan nọ. Ọmwa dan nọ. Wẹ ne ọ ya mwẹ tae. Ekaro rẹn ghe irri okhuo ye owa nẹ. Ekaro rẹn ghe ọvbokhan mwẹ rre owa. Ekaro a khian tie mwẹ. Ọ ya tie mwẹ vbe ogiasọn, ugbẹn so 12 vbe asọn. Ekaro a zẹ tie, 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 tie. O tie ọmwa ma mu efun uvbi ẹwẹ. Ekaro a wa vbe, a wa rre de 3:30 to 4, ẹghẹ ne wa ya vbe dẹgbe ru efun mwẹ. Ekaro wa dẹgbe suẹn. And ẹghẹ ni nọ, emwi mwẹ, ọtẹn mu nẹ, ne a ya vbe ọvbokhan mwẹ. Ekọ ẹre wa dẹgbe wa vbe suẹn. Ọvbokhan mwẹ do a nọ mwẹ wẹ, a ni hin, a ni hin, a ni hin. De ọmwa ne ọ mẹ wain nọ, ọmwa ne rere gele gba na, ọse wẹ ni hin. Ọ ma rẹn ghe from 10 o'clock vbe ovbiẹ, a ya tie married man. Ẹghẹ ni kpa wa rre nẹ. Ẹghẹ ni ẹ ti mu ekọ ghẹ. Ẹ ne vbene irẹn ya ruẹ na. Nene ọse uwẹ na ne uwẹ vbe kha na na, ya dobọ vbe mu ekọ ghẹ. Ẹbọ ẹbọ ọ tie mẹ. Epa, enu wẹ ta na. Wẹ ma ka wẹ gẹ ni vberriọ je. She's very primitive. Eh? Ovbi gue ẹ nọ. Ọ ma to ghe, ọ gele wa primitive. Ọ gele primitive rhunmwuda, imẹ ma miẹn ẹdẹ vbene I ke do wan sẹ vberriọ na, vbene I khian gie kpa sẹ na. I ma họn ẹdẹ wẹ okpia wa lovbiẹ ke okhuo, ba, ba, ẹ vbe sẹ 5 minutes, a wa ladian wẹ otọ wẹ iran mwa nẹ. I ma vbe miẹn egbe magic ni dẹ, egbe ọse wẹ na miẹn ọẹn. Emwi mẹ, wẹ a pick call ghẹ. A pick call ghẹ. I sẹ tie wahala. I ma nọ ọ tie family ọghẹ, ọ tie gun mwẹ. Ọ ẹ ti wẹ. I ma gualọ. Ọ ma họn, ya gha mu nene call. Ọkpa nọ, wẹ vbe a khama wẹ ne ọ dọlọ mwẹ yi unu ta. A wa tie ẹbọ ẹbọ, ọ tie mẹ, khama ne I tie ẹbọ. Ọni emwi ne uwa deserve. Because ẹghẹ na khama wẹ wẹ gẹ ni ghe, a wẹ ọmwa nọ khin. U ma kue. Ọmwa rre emwa nọ, nọ kue wa, ne ọmwa ne uwa lele. U fẹsẹ, wẹ ya, wẹ disturb mwẹ, wa la ọ. Ọsẹ, ayanmwẹ te emwi ne ọ sẹ ma mwa. Mẹ ma rẹn ghe erriọ, mẹ te wẹ, a vbe a fi emwi ne ọ balọ nẹ, uhunmwu do rrie otọ. Mẹ ghe erriọ khian wa ye khian nian. Eh? Mẹ te wẹ, okhuo ma na mwẹ okpia nọ fi ẹre, erriọ ye ugbẹn so, wo muẹn. Emwi mẹ wo ghi mẹ a vbe a fi emwi nẹ, rere vbe rrie otọ. Ne uwẹ na ta, ne uwẹ na guan na. Wa rre owa, ovbi ẹ fi o, ghẹ na wa ya wẹ nene emwi, ọ wa ya kọe. Okhuo yẹn vbe khin. Ọ ma ni dẹ vberriọ. Okhuo yẹn khin. Ugbalẹ mu yi ọkpa, wa khama mwẹ wẹ, erriọ ẹghẹ ne uwa, abeg, wa call ẹre. Ihọn nẹ, ihọn nẹ. Vbene uwẹ vbe ya shout na, uwẹ vbe do a yin vbene a ghi nene ọse uwẹ. Eh? Ọsẹ. Mọ. Vbene ẹdẹ ke mu, u vbe gualọ eke ya lẹ ẹre yi, a call ẹre. Ne ọ miẹn eke na rẹn wẹ yes, u ye mwẹ yẹn, ẹmwẹ ẹvbo rriọ. Ọ ma, ihọn nẹ ya gha tie, mọ. U vbe ya behave as a married man. Ihọn. Behave well now. Ọ ma, wẹ vbe rinmwian wẹ ne I gha mu ẹbọ gbe mwẹ. Mọ. Mẹ ọ bu die owa na rẹ na. Ke a dee ma vbọ nọ. Karo. Dene Karo, ẹ Karo, dene Karo. Dene Karo. Obọ wa ru wẹ na, I da wa dee na. U ma ka vbe gbe obọ khian mẹ, a ma wẹ, vbene I ya ye, ọ na wa grip mwẹ vbenian na. Wẹ dẹdẹ mwẹ respect. Wa ma ne mwẹ respect. Rhunmwuda, du kpa mwẹ respect, okhuo ne u mu ẹko na, te uwa gha mu ẹko ọghẹ. Okhuo ne u mu ẹko na, uwa gha bu ẹre, wa need wẹ. De call nọ ni hin. De call ni ma mu, ghe, I wa gele wa bẹghe ghe, uyinmwẹ ọkpa dẹdẹ gbuẹ. Uyinmwẹ ọkpa dẹdẹ gbuẹ. Wẹ ya mama ni. De uyinmwẹ na mama wẹ. Na na miẹn wẹ I wa do wa grip mwẹ vbenian. No respect at all. Wa ma ne mwẹ respect. Eh? Wa ta ọgha ọvbokhan wẹ ne mama ni nọ. Ghe ọgha call wẹ vbe phone like. Point of correction, ẹdẹgbe gbunu ye ne ọvbokhan mwẹ. Ẹdẹgbe da mwẹ ghe ọvbokhan mwẹ I wa. Wa vbe ye egbe vbe emwi rhọkpa. Yes, I wa khama wẹ na, ẹdẹgbe try. I khama wẹ, I ma sẹ ọvbokhan vbe emwi ya. U da tọ ọvbokhan kpa ma, u gha gualọ mwẹ a viọ. Etafia ye, di mẹ ne rẹn ghe erha uyinmwẹ uwẹ ye. Etafia mẹ rre, di mẹ rẹn ghe uyinmwẹ uwẹ ghe erriọ wa ye, ghe erriọ kẹkẹ. I mẹ sikẹ wẹ na vbe ya wẹ ru. Ẹdẹgbe ye gbe compare ọvbokhan mwẹ, ọvbokhan mwẹ uyinmwẹ wa gba, ọvbokhan gbe ọvbokhan mwẹ, ọvbokhan mwẹ. I ma sẹ ọvbokhan mwẹ. U ma ma sẹ ọvbokhan mwẹ. I ma sẹ ọvbokhan mwẹ. U ma ma sẹ ọvbokhan mwẹ. Etafia ne u rre na, I miẹn ide uwẹ do khama ọvbokhan na wẹ, Etafia ọdafẹn wẹ yo, ọ ya nọ okhuo vbe ẹko. Yes, ọ nu gualọ, I gu wẹ viọ owa. Oh, ah, Karo, ọ ma i sẹ vberriọ, ọ ma i sẹ vberriọ, iya, uwa vbe bọ ọvbokhan mwẹ a die owa. Ẹ o, wẹ ma bẹghe owa na ni mẹ mu ne uwẹ na, ọ na mose. Ọ ma i sẹ vberriọ mọ, emwi ne ọ te khẹke mẹ kha mu wẹ ba na. Vbene I rre ni, u vbe ka vbe sẹ emwi iran nẹ. Vbene I rre ni ban, uwẹ a, ọnii ọbokhian, na ẹmwẹ ọbokhian. Wa i tuọ mwẹ nẹ wẹ na ẹmwẹ, wa rhie evbare a, wa wan mẹ a, u ma ka dẹdẹ wọ ni. Ọ ya mẹ a. I mẹ titi wẹ ni, rhunmwuda mẹ mu igho yọ mọ. A dobọ miẹn ghi ma mu igho yọ mọ. Akpa ne ọ rre uwẹ ẹko na, ẹ mọ yan. Ọ ma, u ma na vbe tie mwẹ na ẹmwẹ, wẹ te vbe tie mwẹ igba khian, my boyfriend. Ah, u ma ghi vbe tie ọnii, a vbe miẹn na vbe tie baby, a vbe miẹn na tie love. U vbe tie mwẹ ọnii nian. Uwẹ love yọ ma o. U vbe mu mwẹ ne baby wẹ. Epa ni wa tie wẹ ni, epa ni mẹ hia wa tie wẹ. Ọ ghe epa ne ọ rrọọ ima. Ọ khẹke ne uwẹ vbe gue vbe na vbe ya guọghọ dọ ẹ. Ọ khẹke ne uwẹ a guọghọ mẹ, orhi mẹ ka wa rhiẹnrhiẹn. Ọ sẹ vberriọ na. Ah, ọ vbe wa call wẹ for good 2 weeks. Call u mu. U vbe wẹ ne u vbe gualọ, ne u vbe gualọ a rrie owa zẹ vbe ọ vbe mu owẹ ye ẹko. Ẹgu ya wa mu ni. Wa rrie evba, wa dey comfortable. Ọ sẹ ya gha mu, ya wa rrie yẹghẹ, ya rrie yẹghẹ lahọ mu. Ọ vbene u gha tama wẹ ọvbokhan mwẹ wa bu ẹdẹ owa lahọ ẹre. Kemwikemwi wẹ rhirhi a gualọ ya gha wẹ nuẹn. U gha ru sẹ. Ah, ah. U wa mu owa mwẹ na na wẹ ne I wa lẹ. Ẹ o, I ma ghi lẹ ire nẹ. Emwi rhie aro vbe obọ, mọ ọsẹ kọ. Karo, Karo, Karo White. Hey, Karo. Karo C. Ọga khin, ọga khin. Ọghe ọvbokhan mwẹ ne u gha taba la owa mọ. Gia la ogha. Kọ mọ. Ọsẹ, gia wẹ vbe a mose mu. Wẹ a wa winna, wa do a sukua o. Ẹ ma vberriọ na, wẹ ya gie kherhe kherhe. U vbe zẹdẹ a rre nọ, a wẹ emwi ne ọ kẹkẹ. Ọ ma. Ne uwa mu owa mẹ, u mu owa mẹ na, te u ya tota kọ ọvbokhan wẹ, do sunu ọgba ye. Ya gha rre, ya gha rre. Ya wa rre yẹghẹ. Ya tu mẹ na na. Ya la ogha. Ah. Ọsẹ. Uzọla eva o, ma vbe kha wa ni. Ọsẹ. Karo White. Oyo.